Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziya sóiyi real ziyán ennan onorare hoiyum. Sóiyi hákikot. Te foila cúrur mazé Bangladecór news or mazé leikké, yar baade ar Bormar bútore ziín freedom fighter asé, ARSA asé, itarar torfóttuno héndilla elan goijjé, kessú foto, baade ar hozon moijjé, hozon no more, yián itara detail or sáñte hoiyé. Te ela ítara zibá uggúa maramari diyé, maramari híbar mazé e Mog bagi, fañszon Mog bagi ki óiye, hálak gorí félaiye, mane jahannamot foóñsai diyé. Yar baade Mog bagi terrorist eriya. Yar baade ar kessú gáyel ói giyé, dái óiye. Bangladecór ekkule dái óre ezzon giyé. Íte zaiyóre kessú boyan toyan diyé. Te íte hoódde aró 300 foijjonto endilla Mog bagi Bangladecór ekkule faraibor income asé, héen hoiyé. Yar baade yíano Bangladecór media ma beci duñrer. Te ehón Mog bagi ziín moijjé híin Mog bagir member no héen hoiyére, Mog bagir official endilla hotá hoóde ítarar torfóttun endilla zanai. Tui Arkanor zobinottú Mog dáiboi. Yián añára yó hoi fari, onora yó hoi faro. Dáiboi de kiyólla hoilé, Mog hoóde nin moribólla, jan dibolla no sa, jan basaibólla sa de. Ítara moille, ítara fana ói zaiboi de yián ítara hoi fare. Ítara jahannamot zaiboi de yián ítara hoi fare. Tettolla buli Moge, nize baze Moge kucíc no gore de moribólla. Buijjó né? Te ehón moot ítaralla duita háttú duwa moot tíaiyé. Uggúa óilde Arakan Rohingya Salvation Army ek nomborot. Bormar military dui nomborot. Bormar military dui nombor ká diyé. Bormar military atikká aiyé mare de. Arakan Rohingya Salvation Army sóiyi sóiyi mare de. Meçir mazé mare de, zobinot. Tó ubáttun dái fare, ibáttu dái no fare. Buijjó né? Mara, zibá freedom fighter ókkole mare, ibáttu dái no fare. Te ehón aiyí main topic or mazé. Arakan Rohingya Salvation Army e tó beci ham gorer. Moidanor mazé asé de, ground or mazé asé de hítara. Toi ehón ARSA uddani, ARA, oinno oinno tonzim, itara kiyólla ham no gorer? Enguli, itara foila cúrur mazé, ARSA hoódde íba, foila cúrur mazé Bormar military part or mazé accíl. Zeéñtte Monduttún Bormar military dáiboir agottú. Yar baade hítara, yar agottú boyan diyé de Bangladecór Jomuna TV mazé, endilla oinno oinno TV mazé, Mog bagir loi milmilat goijjé, hén hoiyé, hone? Maistor Aife. Mog bagir loi milmilat ói baade, zora fuain, tora fuain ói baade, forottún zaiyóre, military loi milmilat óiye diya, Min Aung Hlaing loi re. Ela Min Aung Hlaing loi zottóma milmilat óiye, ela Min Aung Hlaing ottú zottóma dago óiye, Mondu sariyóre, military ttú. Yar baade itara abbar Mog bagir loi milmilat óibolla kucíc gorer, goijjé. Te héndilla mazé ehón itara already Mog bagir loi milmilat ówa mazé asé. Itara Naikkon Surir mazé zaiyóre, Hóna Suri, Siyon Suri, Bandorbon, endilla Sol Haya, zetdilla zaga asé, inor mazé zai zaiyóre, Maistor Aife milmilat ó. Hár loiyóre, Mog bagir loi. Te hétolla, milmilat ó de hétolla, itara ki no gorer, Mog bagire hámla no gorer, fight tight no gorer. Yián óilde milmilator point. Añára fúinni de milmilat ó de, miya bibi ham bistor ó de, ibare milmilat ó de. Yá itara uggúa milmilator hóorot diba añára hondilla hoi no fari. Yar baade ehón aiyí main topic or mazé. Te Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ibare ARSA ye kobul no gore, accept no gore. Kiyólla hoilé ARSA óilde Bangladecór zoura fuain. Bangladecór mazé zoura fuain ziín biyaiye híin. Furan camp or mazé, furan register camp or mazé. Te ar hodún Bangladecór nationality loi félaiye de héndilla hodún manúic ARSA hoódde ne. Ziín ARSA r dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol asé beggúne ne. Tettolla homodde, itará honodin Arakan Rohingya Salvation Army loi honódin ek noóibo. Aññí yar age bicí report ókkol faiyí, íinoré video sáñte hoiyí. Te ehón abar hoiddí. Te acá gorí onorár rai ki asé, onorár comment ki asé? Te ehón aiyí, iín añára zodi ore hóbor iínoré zodi agottú bare zodi fake hotá dul gorí ore gal maille cúndor no. Ziyán ARSA-rtún officially hotá hoó, yíanoré hoónnan cúndor. Te ehón ARSA-r ziín hodún member ókkol baár decór mazé member buli hoi asé, zendine ARSA-r supporter hoi daba goré, ítara 90% hotáre, fake hotáre ítara hoó. Yián óilde sóiyi reality. Te ehón aiyí Busidongor mazé maramari óiye, bum maijjé, en hoódde. Aññí nize baze Mondur fuain, Busidongor fuain loi hotá hoiyí, TikTokor maiddome. Ítarattú aññí fusár goijjí. Fusár goijjí ar ítara añáre hoódde, ehón TikTok, mani héçe TikTok no, honó platform no soler. Busidongot, Aikkafot, Mondut, tinnúa fua uggúa VDP mazé lof faiyí, uggúa Mondur, uggúa Busidongor, uggúa Aikkafot. Tinúattú fusár goijjí. Tinúaye hoódde, ehón héçe de honó connection nái. Honó ki nái. Endila honó ekkán forman nái. Honó ekkán hotá hoóde endila direct call mari ore hotá hoóde endila honó forman nái. Ar hítara zodi direct call mari hotá hoói no faille, endila honó social mediar platformor internet no tákile, ehón Busidongottún, Aikkafottún, entú hóbor keéngorí dibo? Yián namumkin. Yián óit no fare. Agor zobanar mazé siñçí di feçaiyóre, hót di feçaiyóre, keset bodi di feçaiyóre, zendila Mondu aite aite ek sátta laibo Busidongottún. Aikkafottú Mondu aite aite laibo de 15 din, 20 din, añçi añçi aile. Te eddur cómoi báñgi zaibo, eddur baade hóbor faibo de. Te ehón zedún social mediar platformor mazé hotá hoór, iín aksor hotá, bec hotá ziín hoór, iín beggún mica hotá. Te tolla añára zettór mazé héçiyar hóbor loi no farir, añára héçiyar hotá hoói no farir. Te acá gorí añára héçiyar báiyain loi contact goríyore, hotábattar maiddome fusár goríyore, héndila hóbor zodi zani faridde ói tákile yíanor mazé behétor óibo. Onorálla behétor óibo, añárálla behétor óibo, hóbor gán fai. Te ehón aiyí añára arekkán topikor mazé, larái hoódde nan hone goré de? Zattú dec asé íte goré de, náki dec nái de íte goré de? Zattú dec nái íte goré de. Ibá dhañkor ol dahái de, mazor ol dahái de no saiyó. Etolla dec nái de íte, dec nái de íte ki goré de? Larái goré de, dec lobolla, zobin lobolla, ekkán táibolla, zaga banaibolla. Te ehón larái gora foittó de añárattún. Gorédde Mog bagiye, Bangladecor nationality faiya maincé. Bangladecor identity card dóijje de héndila maincé. Añáráre zedún añárar maa boinaindóre zulum sitom goijjé. Aññí uggúa maiyafuar report, Al Jazeera mazé report goijjé de héntu fúinni de, hani hani hoódde. Híbar maáre kotol gorí félaiye, iín attú hotá iín hoitó no, añára iín bicí fúni ar bicí dekí, hotá iín hoói no fari de, ocánti lage de. Bordac gorí no fari de. Allaye añárar bútore héndila gairot nái, héndila añárattún lage de. Etolla buli añára hotá iín añárar koumor muúntu dóri rakí no fari de. Maáre bafore kotol gorí félaiye. Egana guctír brother, bái brother ziín accíl, iínoré kotol gorí félaiye. Juan maiyafuaré loi zaiyóre raite rabbor zulum goijjé, íbar zubane hoódde. Toi bínna loite amattú duñijja fán goijjé. Te engori engori óre íbare bout din raikké. Te tolla hoódde, héndila maiyafua íba zeilla gorí report diyé, héndila aró házar házar maiyafuain, añárar boinain, añárar rokto ókkol, añárar Islami maa boinain, añárar Rohingya zat, añárar Arkanor bacinda, Arkanor foidaic, hítarare héndila zulum goijjé de Bangladecor Mog bagi zaiyóre, Bangladecor Samma, Mog, Murung, Kuyin zaiyóre. Tui iínor gairot añárattún nái. Añára iínor bodola loi kiyá no farir? Añárattún Zan beci kimot ói giyói, añárar youth ókkolor zan, añárar nojuwan ókkolor zan beci kimot ói giyói. Zan yián di no faribó. Ettú Amerika zai faribó, Malaysiattú. Bangladecóttu dai Malaysia zai faribó. Malaysiattú dai Amerika zai faribó. Amerikattú dai Australia zai faribó. Amerikattú dai ere Singapore zai, nanan duniya gura zai faribó. Itar kimoti zan yián loi, itar kimoti haya yián loi, ite Arkanor zobinot zaiyóre jihad gorí no faribó. Allaye, añí onoráre ekkán hotá hoói, ARSAr ekkán añí fothó lab fai, siyanor mazé uggúa faik, murar kura, dóriyóre ARSAr fuaye fothó maijjé. Yiánor babute añí ekkán hotá hoói. Añí nize baze fúinni dé, murubbi ókkolóttun, ar Kuran hádisor mazé hoódde fúinni dé. Ze honó decór mazé Allaye gozob dibó, azab dibó, ze koumor uore Allaye azab dibó, koum íbar uore hokkán cortor uore azab de, gozob de. Allar tháçal matár uore fore. Ek lombor mazé nizor koumore nize zulum goron, yiánottún Allar gozob aibó. Tuñí zodi tuáñr koumore zulum goror enkele Allar gozob guarantee goijjé aibó. Yar baade nizor koumor maiyafuaindor izzotore kélon. Añárar koume 90% fuainde, 99% fuainde bidec aiccé de hénni né. Onora Kuran Córifor uore át diyóre, Allare gobá goríyore, Allar nobire gobá goríyore, Allar Kuran bodda zibá duniyare banaibar agottú kalam banaiyé, kalam ibáre banaiyóre, Allaye duniyar mazé Islamor muúntu raikké héndilla kalamor uore át diyóre nizore nize hoó sai. Hone hone zena goijjó, hone hone zena no goró nizor koumore. Etolla añárar koume beci zena goijjé. Yián beci dhoóñr point. Nizor koumore nizor koume zena goijjé de. Nizor koumor maiyafuaindore nizor koume zulum gore de. Nizor koumor maiyafua uggúa hóor edde biccór mazé 10 lak tiya mage de, 50 lak tiya mage de, 100 lak tiya mage de, in koum añárar íba. Hinduye no mage, Kiristane no mage, Nasaraye no mage, Yuhudiye no mage, e? Baade Borgaye no mage, Sammaye no mage, Murunge no mage, e? Bormar Moge no mage. Añára Ruáingga koume uggúa fuaye biya goríbar cómot mazé tiya mage. Hóorottún hóor, hóorottún. Ettór begairot duniyar mazé aró asé né, kiyal gorí só. Tetolla hoómodde, e koum ibár bútore diyan sis beci faa za. Ekkán nizor koumore nizor koume zulum goron. Dui lombor mazé óilde nizor zatore rep goron, nizor zator maiyafuaindore zulum goron. Zena am goijjé de añárar koume. Yakkán. Arekkán óilde decór mazé ziín Allar háiman sis ókkol asé, faik foiccí ókkol asé, faik foiccí endinore táito no de cúndor gorí cántir sáñte. Aññí dekkí de 2010 or mazé, 2009 or mazé, 2008 or mazé, zeéñtte añára gura accílam, 2004 or mazé, 2000 or mazé, 2001 or mazé, thaim hínor mazé beci faik foiccí accíl. 2009 lóti aññí dekí de, Arkanor zobinor mazé faik maredde. Uggúa faikore ekká gorí cúndor gorí gúm zaito no de. Mari mari ore hái feledde. Allar ki kosom. Etolla hoómodde, zeéñtte manúic ókkol dáiyore aizar goi, Arkanor zobinottún uggúa faik foiccí nái bóli 2017 or mazé maincé riport diyé de. Uggúa faik foiccí héçe nái. Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobin sáriyoré giyé hoódde. Arkanor zobinor mazé Allar gozob iínor duara aiccé de. Añárar koume faik foiccúre cúndor gorí gúm zaito no de. Bidec aiccé de héçe uddani, endilla hoitor mari hár, endilla hoól mari hár, faik foiccú mari mari hár. Mogor e decór kanunor mazé hín dóri faille ziyól mare. E decór mazé oinno ekkán kantrir mazé uggúa faik maijjó goilé tuáñre ziyól maribo. Otometik. Faik íba dóri háiyo goilé tuáñr feçor bútottu zula neela laibo. Kuñça diyóre, engoriyóre. Zula íba golai de né, engoriyóre, zula íbattú engori añti diyóre. Hol gola diyóre, engoriyóre, kuitta gola diyóre, engori neela felaibo zula. Tetolla hoómodde, e kessú kessú hamolla bóli añárar uore azab aiccé. Etolla aññí dekkí de ere ARSAr uggúa fuaye, uggúa faik mariyóre, fothó mari diyé. Tetolla aññí zodi ore onoráre, aññí zodi tuáñráre zodi aññí lid goittám bóli ore, aññí zodi tuáñráre zodi ore Tuáñrar zodi añí zodi dhoóñr óitam buli ere, tuáñrar zagar mazé añí táitam buli ere, noóile uggwá sifai boni táitam buli ere, tuáñrare añár montu añí tuáñrare fait maitto no ditam. Ek lombor. Dui lombor mazé murar jandar sisore añí maitto no ditam. Tin lombor mazé am pablikore maitto no ditam. Sair lombor mazé iín hodún maitto no ditam din hoiddiya. Mogor héçe bútore añí karfi goittám de, fait kuccu januar iínore maitto no ditam. Tó uggwá laráir fouzittún pablikore mari no fare, héndilla zaiyóre maiyafuaindóre zulum gorí no fare, uggwá fous, uggwá militari hoó dibe, uggwá mujahidine. Buijjó né? Héndilla am maincóre ferecani gorí no fare. Etolla hoódde iín laráir hodún, lor bútore, kanunor bútore asé de hodún hotá. Etolla acá gorí onora buzí faijjó. Etolla onora jihad goró, onora larái goró, onora ziyán goríba goró. Mogor kessú hotáre, kessú hamore, kessú Allar Kuran kitab ma hoiyó de iínore, hókum iínore fura goríballa kucíc goríba. Homi táke dói tákile yiánore ar zontu cíkiyóre fura goríba. Tetolla acá gorí onora ziyán hoiyé yiánoré amol goríba buli. Arekkán hotá óilde ki, añárar koum larái gorédde éçe, itará bát hontú hár. Añí uggwá eçe dekkí de mujahidin bái cóhid óigiyoi, bicí leça óigiyoi. Toi hána hom de tolla. Itará hána hái no farer, éilla óile buzá zadde. Hána hái fara foribó, gaar mazé cókti táa foribó. Itará zodi bát hái no faille larái gorí gorí Ruáingalla dec loi faribó né? No faribó. Añára Ruáinga koume zodi ARSA ye zodi añáráre bát doán goile mottor, añárattú ARSA ye bát maigge de, ARSA re añára no sai de, engiri engiri guzuri guzuri ore, guzuri guzuri ore dang maribó. Yar ageyó onora hoi faro, ARSA ye bát maigge, ARSA ye maincóttu salan maigge, ARSA ye maincóttu kura maigge, engiri engiri ore hodún hotá neille. Zendilla furikkar zobanar mazé. Moge, yiántu 2000, sorry, 2023 né, 2024, e time inor mazé, 2025 inor mazé, Moge hondilla hondilla goijjé. Kura no, beçi magile Moge beçi edde di fela foijjé. Arkanor zobinor mazé asé de beçi anin, Mogor adarottún basi faijjé de endilla nai. Beggúnore loigiyé dholibálla. Hé? Mogore tuáñrar beçi di fele ar Rohingyar hodún fighter ókkolore duwa bát magile bát no dowa hoile tuáñra insán né? Ar hás gorí ore hoidde, Arkanor zobinor mazé asé de zin Rohingyar zati hodún asé, iín óilde Mog bagir híkka táke de hodún dalal manúic. Hás gorí farat dói tákile e Mondu Busidongor manúic iínottún fighter ókkol basibálla kucíc goríba. Itará tuáñrar honódin apna ói no fare. Itará Mog bagir híkka dórom bodoliyóre fara giyói. Tetolla acá gorí buzí faribá, shortcut or mazé buzái di, lamba video banaité fon no hoór, nizor tension hodún fakkar nizor uore. Acá gorí. Assalamu alaikum.